Alhamdulillah, rahmat Allah Subhanahu wa Taala, jinoe siat di Aceh Jaya, teumasok di pucôk Krueng Sabé, mulai dari Paya Seumantok, Panggong, nyoe teungoh ureuëng geumita raseuki bak ôn kayée, yaitu ôn abiek. Ma bahasa laén hana tateupeue. Ôn kayée nyoe lauteun, peugah jeuet keu ubat. Jadi jinoe ka na ureuëng bloe, tapi proses jih ôn muda óh lheueh pot adée lé. Nyan óh lheueh adée, óh nyan baru geuramah-ramah. Nyan padum bloe, bang? Padum bloe? Hah? Padum bloe teuh? Nyang gohlom tho 2500. Ha, nyang gohlom tho 2500 meunurot keuteurangan ureuëng nyang pot nyoe, nyang ka tho. Nyang ka tho 8000, 100.000. Ka jeuet keu deudak, ah. Ka jeuet keu deudak, 11.000. Ha, ka jeuet keu deudak, jeuet geuramah-ramah. Ha, jadi nyoe juga raseuki cit deungon tiba-tiba, mungkin teungoh ôn laén akan na yuem, beutôi, ôn geulatang. Jadi nyang peunteng barokon di pucôk Krueng Sabé na méuh. Ha, inoe méuh agak ka keusulitan bacut. Ha, mungkin nyoe teubagoe rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, Nabi tipe teuk peue na geuboh na? Purin. Ha? Purin. Ah, purin. Na ureuëng kheun purin. Na ureuëng kheun abiek. Ma bahasa laén kamoe hana meuteupeue. Jadi mudah-mudahan le ôn-ôn kayée laén lom nyang jeuet keu ubat sehingga jeuet keu saboh pendapatan bagi masyarakat di peulosok nyang lagée nyoe rupa. Ha, nyoe ureuëng nyoe teungoh geukuet. Nyoe gohlom jeuet ramah lom jih. Na adée dua uroe teuk, beugöt tho baru geuramah. Jadi nyoe keuneuk kheun saboh rahmat Allah Subhanahu Wa Taala bagi geutanyoe banmandum. Singoh kamoe jak liput lom di teumpat nyang laén. Sabai, sabai, sabai. Ha. Teumpat nak cok. Nyang keuh.